Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor báiyain ókkol, odinná eggúa arusur fua loiyóre aññí hotá hoilam diya, aññí eggúa rekod gorí tulilam diya. E fua híte yala ar eggúa ki sail gúrar hoói no fari, egada kol gorédde, thiañgún no diba néki, thiañgún no diba néki gorér. Kol mari mari thiañgún no diba néki gorér. Toi aññí kol haçi di félai. Mani íte añáttun awas yían loi rekod gorí, híte kessú bídiyo banaiyóre social midiyar modde sári dibolla, héndilla kessú goittó saádde fán laken, blackmail goittó saádde fán laken. Íte añáttu kiyór thiañ fadde? Thiañgún no diba néki, thiañgún no diba néki gorér. Toi ehón hítar loiyóre, íte ehóno kol maijjé, hítar loiyóre aró mottó ki hoitó saádde yían beggúne fúniyum. Aññí háliga fúnite añáttu gom no lager kiyólla, íte añár awas ínoré rekod goríbo, ar dhákottu tulíbo, toi añár folowar zetará asé hítara ói buli tháribo. Etólla aññí dairek tuáñráre laif daháibolla híte ki hoóde yían, ítar moksód ki de yían añára beggúne fúañti saiyum. Halo? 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 Há, ji bái. Hozzó thiañ? Há. Tuáñr ki nam bái? Tuñí honnúa? Tuñí añáttu thiañ, tuñí añáttu kiyór thiañ faiba de? Mara félai de niki ar abar? Eé? Kiyór thiañ faiba de bái? Mute di félai. Mute, mute gorí félai. Sóiya, mute gorí félai. Kol. Añáre zaladde bái, arusur fuainde añáre zaladde. Ek dinor mazé homotto homotto kol goró, mane hoto zone kol goró hoi faro né? Añáre beci zaladde, beci hoirani gorédde arusur fuainde añáre. Buzón niya? Añáre domki der, añáre galali gorér. Buzón niya? Aññí ki goijjí de taráre? Aññí hókkan tulí goijjí de yíanor mazé añáre galali gorédde. Sóiya. Añáttu thiañ magedde bóli íte ela. Íte añáttu kiyór thiañ faibo de? Íte añáttu kiyór thiañ faibo de? Aññí kol ar mottó hári di félaiyum. Íte mute di félai dibo, mute. Keén goródde hone hobo? Aññí tó buzí no farir, íta sail ibá ki sail? Hári di félar. Ó, inor okat eddúr. Arusur fua, ítar okat eddúr ya. Dekón niya? Keén goittám aññí? Aññí ar no farir de, lombor dahá félai di. Beci zaladde añáre. Sesse kol marat táke de, sesse kol marat táke de. Kol mari mari e thiañ magedde añáttun. Aññí íte añálloi héndilla hoirani gorér bóli aññí ítar babote bidiyo banaiyí. Ótote híte añáttun hon hísabot thiañ fagedde hone hobo, hondilla thiañ fadde hone hobo. Íte sesse thiañ magat tákedde, thiañ magat tákedde. Buzón niya? Aññí arusur dhaidhor ókkolóre insáf didde yían. Tuáñrar maincé añáttu kiyór thiañ fadde? Kiyólla añáttu thiañ magedde? Añáre kiyólla hoirani gorédde? Buzón niya? Húciyar, añáre no laijjó. Tuáñra añáre norom gorí no faribá. Buzón né? Aññí hálotore hondilla saidde. Aññí ki bollok di no farir né? Di farir. Aññí hálot keén goittó saádde? Ítarar geim ki de? Iín dóridde. Ki goittó saádde? Tuáñra zeto goríba, tuáñrar hoñsara hórkot iín aññí neçor mazé dhaliyum. Beggúnoré zanai diyum. Buzón né? Há, aññí hoñsara híin bar kúli aníbolla saidde. Aññí tuáñrar hoñsara híin bar kúli aníbolla saidde. Aññí sailé bollok uggúa mari dile, añáre ki gorí faribí? Zeto arusu aiyós, bollok mari dile aññí ki óigiyoi to? Óigiyoi to? Tarfore yó tuáñrar hoñsara híin aññí utái bair gorídde. Añáre héndilla eskara no thaijjó. Buzónne? Añáre héndilla eskara no thaijjó. WY háiya manúic no añára. Añárar demake bála gorí ham goré. Ar usur fuaindóre hoóidde, zeto zone añáre kol gorór, ocánti gorór, kessú gorí no faribá tuáñra. Buzónne? Kessú gorí no faribá. Zeto laribá, eto uçí aibó. Añár hañsé bicí infomecon asé, aññí aijjó no tulídde. Aijjó aññí zedún infomecon asé, beggún no tulí. Aró bicí uçí aibó. Yián no dórer. Ínan loi, ínan loi bóñtai goródde no. E tumfan kol mari mari añáre, ya, ite zaladde. Beínna yó hom moto kol maijje, ya yó marer, gota haille yó añáre hoirani gorédde. Kintu hítarar hosora hín baáre zargói de hín ítara hoi no fare. Buzónne? Ar zone gail diye, aññí baár kula accílam de tolla rekod gorí no fari de. Ar zone gail diye añáre. Tare buro ara gail de dito. Aññí háli maincóre gail no di bái, gail diyóre adot yián no banai. Añáttu asé ekzonoré gail diyum, duizonoré gail diyum. Héndilla gail di diyóre adot ekkán boni zaibói goi, aññí yiánoré dhorai. Toi añáre saádde izzotdar folowar ókkol, añár baf báiyain ókkol, toi ítara yó fosón no goríbo, aññí hoi fari. Yiánolla aññí ítara, añár zubanottún aññí gail no niyalai. Aññí maincólla hotá loiyóre hoi, gail loiyóre no. Añára maincé gail dile, añára gailottún aró dhoóñr sai hotá loi mari fari. Allaye añáráre demak héndilla diyé. Buzónne? Toi iín ar usur fuainde fúni faille bála óibo goi. Uzu ói zagói, uzu ói zagói. Hotodin beha táiba? Beha eto bicí no sole. Beha eto bicí no sole. Galoré buga gorí baade añáre búais diyé dé soóiya. Galoré buga gorí óre diyé dé. Fúni soóiya búais. Ikká na ar motto fúnaiya. Tiañ fatte bóle añáttun ar usur fuainde tiañ fatte. Hotá bodda bodda aibó no, endilla mazé. Tarfore aññí no hoiyum hotá bodda bodda. Toi añár video iín tuáñra ar usur membar ókkole saiyó. Tuáñrar ar usur uainde ókkol membar ókkole endilla hosara ham iín gorédde híin tuáñra rukí faro né só. Iín tuáñrar zimma, tuáñrar image hóraf ór. Aññí nam har loir, ar usur nam loir. Yián ar usur image hóraf ór. Buzónniya? Ar usur image. Uggúa organization ottún, uggúa individual or image borbad zon ottún aró fura organization or image borbad zon yián bicí hóraf. Tuáñra yián buzíba buli acá gorír. Tóile acá gorír buzí faijjó. Assalamu alaikum. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.